2018 чылда хакас филология кафедразы тӧстелгеннең 75 чыл толча. Сидік чылларда Илбек Адалығ чаа тузында, хаҷан тиксі совет чоны немец фашистердең тоғыр харбазығ апарчатхан туста, хазнабыс таңдағы кӱннеңер сағынып, пос тілінің ӱгретчілері читіспинчеткен сурығға хайығ салып, аны пӧкче. Иди 1943 чылда Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең хазна институдында хакас филология кафедразы азылча. Анзы хакас чонның чуртазында уғаа танығлығ кирек полған. Иди пӧзік ӱгредігліг пос тілі ӱгретчілері тимнел сыхханнар. Хакас литература тілі алғым тилиріне кӱс алған. Кафедраның пастағы устағҷызы Фазыл Гарипович Исхаков полған, саблығ тюрколог. Вот ол кафедраны тӧстеп, кӧп тоғыс ол апарған. Фазыл Гарипович Исхаков ол, ниме, кафедраны 2 чыл азыра устаан. Дарья Фёдоровна Поточакова аның ол тустағы тоғызын, ниме, наңар, ниме, уғаа аны пӧзік паалап пасча. Пістің, ниме, істезіг институт, тіл паза литература институтын, тархын институтын, ниме, кӧдірерінде ӧткін араласхан кізі, пістің, ниме, Хакасияда пістің, ниме, национальный школаларның синін кӧдірерге андағ улуғ тоғыс апарған кізі полтыр. Педучилищеде хакас пӧліт полған. Анаң пістің вот, ниме, 43 чылда институт, ниме, кафедра тӧстел парғанда, анда ол, ниме, кӧп ниме идерге маңнаған. Устағ-пастағ кафедраның, ниме, ӧӧн тоғызын, я, кӧріп, хайдағ, ниме, направлениелерҷе, я, ниме, аның прай кӧстеглерін ол туста кӧр салған. Аның соонда Николай Георгиевич Доможаковха ӱлес тӱскен 47 чылдаң 50 чылға читіре. Николай Георгиевич Доможаков саблығ писатель, учёный, ӱгретчі, хакас литература тілінің пастағы орфография сӧстігінің, пастағы грамматика учебнигінің авторы полча. Николай Георгиевич, ниме, Доможаков ӱгренерге парыбысханда, Георгий Фёдорович Бабушкин устаан. Ӱр, ниме, устабаан ол пір ле чылҷа, ниме, хайдағ-да, видно, переходный мындағ тус полған, анда ол ниме иткен. Илееде чыллар, аймах пасха чылларда кафедраны Веня Григорьевич Карпов устаптыр, піди кӧргенде. 58 чылдаң 60, ниме, 3 чылға читіре, 66 чылдаң 69 чылға читіре, 78-тең 80 чылға читіре. Венедикт Григорьевич Карпов хакас филология кафедразында тиксі 62 чыл істенген. Пӱӱл ле 92 чазын апарчатхан профессор тынағға сых парған. 52 чылда мин как раз хакас пӧлігін тоос салғам. Даже хакас пӧлігі, піс хакас пӧлігінде 2 ле чыл полғабыс. Анаң соонда ноға-да пісті орыс пӧлігіне кирібіскеннер. Ӱзінҷі курсха іккі-ӱс ле кізі килген. Мин, Михаил Иванович Собакин. Анаң пісті кізее санабин, хакас пӧлігін чох идібіскеннер. Филология наукаларының докторы, Россия Федерациязының пӧзік школының саблығ тоғынҷызы, Хакас Республика науказының саблығ істенҷізі, ол хакас тілі грамматиказының, орыс-хакас сӧстігінің, хакас тілінің вуз паза школа учебниктерінің, тиңнестірігліг фонетиканың паза грамматиканың авторларының пірсі полча. 1980–87 чылларда кафедраның устаан филология наукаларының кандидаты, доцент Дмитрий Иванович Чанков. Илбек Адалығ чааның араласчызы, Хакас Республика науказының саблығ істенҷізі ідӧк вуз паза школа учебниктерін паза сӧстіктерні пазарында араласхан. Ӱгретчілернің, ниме, чооғының, студенттернің чооғының, тіпчелер, хакас тілін мында ӱгредерге кирерінде Дмитрий Иванович уғаа улуғ тоғыс апар салған. Аның ол уғаа арығ тіліг кізі полҷаң. И ол, ниме, позының, ниме, ӱгредіг тоғызында ол орыс тілінең хаҷан даа тузаланмаан кізі. Хакас тілінең кибіре чоохтасчаң, арығ чоохтасчаң. Піс ӱгренчеткен туста піс аны сизінҷең полғабыс. Веня Григорьевич ол, ниме, кӧбізін ікі тілге апарҷаң полған. Анаң соң ол пазох ідӧк хакас тіліне, ниме, кірібіскен. Ол туста ӱгредіг пособиелер чох полҷаң нооза. Пістің научный грамматика ла полҷаң хакас тілінің. Аннаңар піске ол саринаң ойлы полбаҷаң. Пазағы 16 чыл хакас филология кафедразында кӧп алызығлар полып, аның тоғызы алғып, наа синге кӧдірілген. Ол туста устағҷы филология наукаларының кандидаты Ольга Гавриловна Ултургашева полған. Анда даа пічік килтір Москвадаң. Пенсияға читкен кізіні тігі пастыхха турғыспасха. Мин только арачыланып килгем, тігі диссертациямны чізе. Степан Иванович мині хығырча, вот міне мындағ тіпче ниме килген. Паза кізі чоғыл, тидір, ӱзелең, тидір, мында. Паза заведующий полҷаң кізі чоғыл. Син сағынма, тіпче, что син хайхаҷахсың, аның ӱчӱн син заведующийға турғысчабыс. А вот, тидір, андағ пічік килген. Анаң ниме иткеннер, одыртыбысханнар заведующий поларға. Любовь Васильевна полған Архипова, анаң піди тіпче: «Теперь ты выучилась», мині піди тіпче, «теперь ты выучилась». Я Степан Павлович, хазах хайди чоохтаан, аны даа чоохтап пирем. Я Степану Павловичу давно говорю, давай закроем вот этот хакасскую кафедру. Зачем она нужна, эта Андағ не чоох чӧрчеттір. Степан Павлович аны туттур, я, позының, тедігі, хайди чоохтирға, хайда-хайдар андағ кӱлік кізі полған нооза. Ағаа сыдаҷаң ректорлар даа мында чох полғаннаға, ол позы ла піди туттур ол кафедраны. Ну, ол туста пістің ниме полған, институт азыл парған полған. Сойан-Алтай тюркология институты. Сойан-Алтай тюркология институты 96 чылда азылғанда, кафедраның алнында улам алғым, ниме, тоғыстар, ниме, пӧгіннер турыбысханнар. Иң пастағызын пістің, ниме, институттың устаан Степан Павлович Ултургашев, ол, ниме, кафедрада иң пастап килген пісер алдыр, хығырып алған, чоохтасхан. Ноға студенттернің ӱгренҷең учебниктер, ӱгредіг пособиелері чоғыл. Пістің полған ол туста нимеле, Дмитрий Ивановичтің методика чӧптері, методиканың. Пазы пірдее чох полған. Олаңай хығырҷаңнар лекцияны, и хайди даа институт ол туста ол андағ ниме, видно, андағ пӧгін турбаҷаң хайди даа. И ниме пӧгілбеҷең, а Степан Павлович килгенде ол сурығны кӧдірібіскен. Вот хайди тіпче сірер олғаннарны. Хайди оларға ӱгренерге, ниме идерге. Вот аның сығара, 96 чылдың сығара, часхының сығара, піс ол тоғыста пар чӧр халғабыс. Ольга Гавриловнаның тузында аспирантура азылып, мин сағынчам, пістің кафедра хайға ниме пӧзік синге парыбысхан. Сойан-Алтай тюркология институты тӧстелгені кафедраның тоғызын пӧзік синге кӧдірібіскен. Пӱӱнгі кӱнде ӱгредіге кирек кӧніктіріглер, чыындылар парлар, че ол саринаң тоғыс ам даа парча. Полған ӱгретчі позының дисциплиназына учебниктер пасча. Чылдаң тимнепчебіс, сығарчабыс хакас тілінің, аймах тее курстар мында, Венедикт Григорьевич, ниме, орыс-хакас тілін тиңнестіре, Мария Петровна методиканың. Ну, полған кізі, полған ӱгретчі позының дисциплиназына учебниктер хакас тілінің пазып тимнепче. Пір, ниме, орыс тілінің учебниктерін, алай математиканы, алай географияны прай Россия пасча, тимнепче. Пістің тізең позыбыстың дисциплиналарын пір Москвадаң киліп кізі пас пирбес, я, андағ учебниктер, аннаңар ол пістің мойныбыста. Инга Людовиковна Кызласова хакас филология кафедразынаң 2009 чылдаң сығара піліп устап парча. Аның алнында устағҷы полғаннар Лариса Ильинична Чебодаева, Наталья Николаевна Таскаракова паза пасхазы. 75 чыл аразына хакас филология кафедразы позының тоғызын маңнаныстығ апарча. Мында ӱгредіг алғаннарның кӧбізі ӧӧнінде ӱгретчілер полып тоғынчалар. Оларның хайзылары РСФСР-ның паза Хакас Республиканың саблығ ӱгретчілері полчалар. 66 чылда Ис пилтіріндегі школаны тоозып, 11 классты, улуғ чыл 10 класс тоосхан, пеер кіріп, 71 чылда тоосхам. Анаң сығара ӱгретчі полчам. Хакас тілі, ниме, ӱгретчізі полчатханына улуғ алғызым читірче минің ол арғыстарыма. Мында пістің школдаң тоғынчатхан Марина Алексеевна мында тоғынча, Владислав Александрович тоғынча, анаң даа пасхалары, ниме, я, тоғынғылапчалар, ниме. Анаң пірееде дее сағынчам. Хакас тілі ӱгретчізі полып сыхтаанда, Хакасияның саблығ ӱгретчізі полып алған. Хакас филология кафедраның ӧӧн пӧгіннерінің паза пір чолы ол тӧреен тілні наука саринаң істезері. Мында кафедраның поғдархазы полчалар филология наукаларының пастағы докторлары Михаил Иванович Боргояковнаң Венедикт Григорьевич Карпов. Пу тусха кафедраны тоосханнар аразынаң илееде учёныйлар сыхханнар. Олар ХакНИИЯЛИ-да, Николай Фёдорович Катановтың адынаң университетте, СО РАН-ның филология институдында, Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальнай гимназияда тоғынчалар. Чахсы пістің пілістіг ӱгретчілер полған Венедикт Григорьевич Карпов, Дмитрий Иванович Чонков, Ольга Гавриловна Тургашева, ну, анаң даа пасхалары, мин сағынчам, ідӧк чахсы піліс пиргеннер. Олардың пілістері кізіні хайди-да, олар ӱгреде, кізіні ӱгретчеңнер, хайди тудынарға, хайди тоғыс пазарға, хайди кізі мынаң чоохтазарға, мин сағынчам. Ол прай кізінің нимезі чуртазында ол най ла кирек полған. Я, анда ӱгренгенде кізі пос алынҷа тоғынарға ӱгренчең зе. Ідӧк хакас филология кафедразында пӧзік ӱгредіг алған улус пос тілін чахсы пілері киректелчеткен тоғыс орыннарда істенче. Ол Хакас книга издательствозында паза хакас тілінең сыхчатхан СМИ-ларда. Мин прай чӱреемнең алғыстапчам хакас филология кафедраның тоғынҷыларын, пӱӱнгі тоғынҷыларын, ветераннарын, кем анда тоғынған, я, тынағдағы, прайзын алғыстапчам мындағ улуғ пайрамнаң. 75 чыл, ол 75 чыл олаңай ла сан нимес, ол 75 чылдың кистінде чӱзер, чӱзер студенттер, хайзыларына олар пӧзік ӱгредіг хакас тілі, литература, фольклор саринаң пир салғаннар, паза тиксіде ол пӧзік ӱгредіг ол нимедір, ол олаңай ла пілістер нимес, ол чуртаста кӧріс, ол чуртасха палас, я, ол пӧзік ӱгредіг кізінің ол мындағ прай хоза алған пілістері 5 чыл ӱгреніп. Аннаңар мин улуғ алғызым читірчем, паза алғыстапчам, хазых ползыннар, наа чидіглерге читсіннер, аймах пасха, и наукада, и ӱгредігде. Хоос тілінең пасчатхан чайаачыларыбыс ідӧк прайлары даа тирге чарир, пу кафедрада піліс алғаннар. Иң улуғ хынызым — тӧреен тілім. Ниме салбин тібем пір тілім. Хайхаам, хада ӧӧрелиим, тилиим, чоным аралии сілиин тілиим. Тілім, хайраллым пизим, тӧлечі тідіп пізим, чонға саблирзың пызиң, чидербе ни пар пызим. Тілім, аарлим парсызым, чонымның чӱрее парызың, чіткелексің, хурай парзың, хыялларың хыя парзын. Хыялларыбыс хыя парзын, хыя парзын. Мин мына пу кибелістең алғызым читірчем хакас пӧлиинде пістің институдыбыстың, ол туста Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институт адалған, институдыбыстың пӧлиинде ӱгренген ӱчӱн, мындағ ӱгретчілерді холында ӱгренген ӱчӱн, мин сағынчам, аның сылтаанда тӧрепче минің, ниме, пу пасчатхан кибелістерім, чоохтарым паза, я, хоос сӧзім. Алғыс ползын сірерге прайзыңарға. Ну, мин пеер ӱгренерге кіргем пу пістің хакас кафедразының ӱгреніс кирегіне чізе, анда адалҷаң ещё институт, я. Мин хакас тіліне кіргем ӱнетін кибелістер пазарға. Паза артых пӧгін чох полған. Ну, пілістіг, ол туста пістің Хакасияда паза ӱгренҷең чир чоғыл, я. А мин пӧгін полған хакас тілін ӱгреніп аларға. И хакас тілінең пасха пістің паза ӱгренҷең чир чох полған. И сигізон ам даа чоғыл, я, неке, Анаң 88 чылда кибелістер пазарға ӱгреніп аларға тіп, хакас тілін чахсы пілерге ӱгреніп аларға тіп, мин кірчем пеер. Ӱгреніп алғам 93 чылға читіре, тоосхам, а специализация полҷаң анда хакас тілі, литература, орыс тілі, литература. Мин піди чӧпсініп чӧрчем пу хакас тілінің предметтеріне. Ну, пілдістіг, Виндин Григорьевич Карпов, аның холында ӱгренгебіс, Чанков Дмитрий Иванович, аның холында, Ольга Гавриловна Ултургашева. Вот. Прай хакас литературазының пу нимелеріне чӧрчем. Ну вот, хысхаҷахти чоохтаза, пу минің ӱгренгенім, пу хакас тілі, мин, конечно, чӧпсінчем пу пістің ӱгретчілерібіске. Культурада паза спортта пӧзік чидіглерге читкен чоныбысты саблаан паза саблапчатхан устарнаң ідӧк поғдархапча кафедраның ӧмезі. Мында ӱгредігдең пасха чииттернің чапчаң мирген хылиин паза чайаачы оңдайын тилідерге кӱс салылча. 68 чылда мин аны Ағбандағы ӱгретчілер институты тіп адалҷаң мының алнында. Мин аны тоосхам. Анаң ідӧк хайди пирілген дипломны, 25 чыл школада тоғынғам, ӱгретчі полғам. Олғаннарны ӱгреткем хакас тіліне, орыс тіліне, анда даа хада полған, орыс, хакас тілі, литература, прай хада апарылҷаң. Анда кемнер ӱгретчілер полған, Мария Андреевна Унгвицкая мині ӱгреткен, ол тахпахтардаң, фольклордаң ӱгреткен, Николай Георгиевич Доможаков, Венди Григорьевич Карпов ниме ӱгреткен, олар ам даа киҷегі ле полғанға тӧӧй пілдіртіпче. Ниме, чахсы піліс пиргеннер олар піске. Чуртаста мин хайди тирге, ол пӧгінні толдыр салғам, олғаннарны ӱгреткем 24 чыл, анаң 2 чыл мында музыкальный колледжте тоғынғам. А мында тоғынчатханда филармонияда ол уғаа туза полча, ол хакас тілі программалар пӱдірерінде, тахпахтар, постарыбыс пӱдірчебіс тахпахтарды. Хайдаң даа полбинчабыс. Паза сарыннар, нимелер, сӧстер табарға. Вот «Кӱскӱдегі чирім» сарынның кӧӧн пас салғаннар, а сӧстер чоғыл. Ол сӧстер, мин киліп Андрей Халаровтың хайдағ-да сіліг сӧстерін таап алғам, «Кӱскӱдегі чирім». Чоохтирға кирек, хаҷан пастап филармонияға килгенде, 89 чылда городча парзаң, пірдее хакаснаң чоохтасчатхан истілерге киліспеҷең. Ам прай чирде, автобуста, троллейбуста, хайда даа пос тілінең чоохтаза, кӱстенчелер чииттер. Анзы ӧріністіг. Алғыстапчам, позым ӱгренген институт полҷаң мының алнында, ам ол пасох адалча, я. Университет, университет адалча. Оларны прайзын алғыстапчам, хазыхтары пик ползын, чонға тузалығ ползыннар, чиит тӧлні ідӧк мынаң мындар чахсы позыбыстың тіліне ӱгретсіннер. Алғыс ползын. Хакас филология кафедразында чииттерге алғым пілістер пирілче. Олох туста оларны чуртаста чахсы хылыхтығ кізілер поларға кӧӧктірчелер. Оларға мынаң мындар палаларнаң тоғынарға, хакас тілін паза культуразын тилідеріне хозыларға килізер. Мында мин ӱгренчем хакас тілін чахсы пілерге паза аның соонаң ӱгретчі поларға. Мында уғаа мағат марығлар иртчелер паза конкурстар. Пу хакасский филология мағаа пирген возможность кіріп аларға тоғысха «Кӱн сузы» ансамбльде, филармониязар. Амғы туста мин ікінҷі курста магистратурада ӱгренчем, паза Хакас национальный гимназияда Катановтың адынаң тоғынчам анда. Мин айғасчам дипломный тоғыстаң, узаратчам анаң андар. Ол хакас-алтай поэзиязының даа чахай хомазы, литератураның, наука устағҷызы минің Таскаракова Наталья Николаевна полча. Институт тоосхан соонаң пістің хакас филология кафедразының ӱгретчілері пісті гимназияза наа чиит специалисттер чіли полып рекомендовать анда полғаннар. Аннаңар мин улуғ алғыс оларға читірчем. Кафедраның ӱгренҷілері «Алтын кӱскі кӧрім» марығда хынып араласчалар. Марығларда ӱгредігліг пирілче. Орыс чонның поэттерінің кӱскӱдеңер кибелістерні паза сарыннарны хакас тіліне тілбестеп толдырарға. Брусника хакас тілінең: тиин хада пысча, кӱннер соохталча, хустар табызына чӱректең ӧніс полча, хустар ӧӧрлері учухча, кӧк талай азыра, прай ағастар чалтырапча аймах пасха ӧңнернең. Кӱн удаа кӧрінминче, чахайах чазын чайбинча, кӱскӱ тӧрчедір усхунар, уйғулығ полып ылғабызар. Чоохтирға кирек, кафедрада иртірілчеткен иир тоғазығлар чииттерге чайаачы кӧңнін азарға, чон алнынзар туртухпин сығарға кӧніктіріс пирчелер. Че кафедраның тоғызының ӧӧн пӧгіні ол иң пастап пілістер пирері паза пілістер тілирге ӱгредері полча. Пӱӱнгі кӱнде пісте чииттер ӱгренчелер бакалавриат синінде, магистратурада, аспирантурада. Прай тиксі алза 130 студент саналча. И ікінҷі чылы пістің кафедрада вот мына ниме, тыва харындас чонның палалары, чииттері ӱгренчелер, ниме, хынып, тігі чыл, ниме, ікі магистрант сыххан, пӱӱл, ниме, пазох ікі магистрант ӱгренчелер. Ну, олар ідӧк, ниме, хакас тілін, ниме, хакас тіліне ӱгренчелер паза істезіглер оларның парча хакас паза тыва тіллерінің оңдайларын теңнестіре. Мин пеер Тыва хазна университедін ӱгренген соомда хада ӱгренген ӧӧлерімнең хада ӱгренерге кирген, олар магистратураны тоозыбысханнар. Мин хакас филологияның кафедразының магистратураның ікінҷі курстың студентізімін. Меге пу кафедраға ӱгренерге кӧңніме кирче. Пу кафедрада ӱгретчілер уғаа чахсы, оларға улуғ алғыс, олар апарчатхан дисциплиналар хынығ. Пістің кафедраға паза хакас тіліне, анаң андар тилерге, ӧзерге алғапчам. Хакас филология кафедразы ідӧк ӱгредігдең пасха чоннаң тоғыс апарча. Ол кафедраның ӱгретчілері школаларға хакас тілінең учебниктер тимнирінде араласчалар. Амғы туста піди кӧргенде, 75 чыл аразынға уғаа кӧп тоғыс иділ парған. Не, мин пілбинчем, нинҷе сан анда полар ӱгретчілернің, журналистернің аразында. Че пір поколение, пір поколение килче. Ол тустағы учёныйлар ідӧк улуғ іс артыс салғаннар. И олар хакас тілін ӱгренерінге, тилідерінге анда улуғ тоғыс артыс салғаннар. Олар аның фундаментін тимнеп салғаннар, я. Учебниктерді, ниме, хайди аны ӱгредерінде, хайдағ методика, ниме, хайди ӱгредерге хакас тілінге. Вот мин сағынчам, ниме, сынап таа, пу, алып алза Дмитрий Иванович Чонковты, я. Аның учебниктерінең піс ӱгренгебіс. Аның учебниктерін піс ам, аны кӧріп, ӱгренчебіс, хайди амғы учебниктерді пазарға. А хакас тілін хайди ӱгредерге, аны методика саринаң хайди тилідерге, хайди уроктар апарарға, ӱгренгебіс, ниме, пособиелердең Любовь Герасимовна Чонковадаң. Ол ідӧк ол туста пісті хакас кафедра пастыра хайдар ӱгреткен. И пӱӱнгі кӱнде чоохтирға кирек, сынап таа, Николай Георгиевич Доможаковтың учебниктерін кӧргенде, я, хайдағ мындағ кӱстіг учебниктер полғаннар. Теория саринаң, практика саринаң. И вот амғы туста піди сағысха кирчем мин кемні, Венедикт Григорьевич Карповты. Вот аның научный грамматиказы полған на пістің пӱӱнгі авторның, я, настольный книгалары полчалар. И аннаңар ол палғалыс, ол кафедра тӧстелгеннең ох пасталған. И амға читіре ол палғалыс парча. Ӧӧнінде чоохтирға кирек, пӱӱнгі тустағы кафедра, я, сынап таа кӧп тоғыс апарча ідӧк. Олар, ниме, студенттернең не тоғынминчалар, олар уғаа кӧп общественный тоғыс апарчалар. И паза пістің учебниктернің олар ӧӧнінде авторлар полчалар. Хакас тілін ӱгренерге сағынчатханнарға алынҷа курстар иртірчелер. Паза мында тілбестіг киренең айғасчалар. Тиксі пӧгін, аллығ пӧгін пістің кафедраның ӱгретчілерінің алнында турча. Піс, ниме, чииттерге наа пілістер ле пирерге нимес кӧстіглігбіс. А пістің ӧӧн пӧгін піс чоннаң тоғынчатхан кізілербіс. Аннаңар оларның пір чон полчатхан піліністерін ӧскірерге. Ана пӧзік пілістер, посха тимдеп пілістер пирбеске, а посха тілирге. Ӱгредерге. Ӱгредерге. Наука саринаң тоғынарға. Хакас тілінең арығ чоохтанарға. Хакас тілінең наука саринаң чахсы пазарға. Курсовойлар, дипломныйлар прай хакас тілінең пасчалар. Паза оларның піліністерін кӧдіріп, пір чон полчатханын, мистерін сиртіп, оларның ол саринаң тоғынып, хакас чон полчатхан атты пӧзік ал чӧрерге пасха чонның алнында. Вот ол ӧӧн полғаны кізінің алнында андағ, ӱгретчінің алнында андағ пӧгін турча. Пос тілін пілчетсең, хайди позыңны пӧзік тудынарға сіренчезің, пасхазына кӧзідім пирчезің, хайди пос тілінге хынмас. Кічігдең ала іҷеңнең хада чоохтасчатсаң, ол тіл сип парча сиге прай. Аалдаң пасха, пасха ааллардаң килгебіс, диалекттер прайзынаң пасха, анаң киліп мында кем хайди ла паза чоохтанча, саға-маға, ол нимелерді анда даа пілбеебіс, піс, нимедір ол литературный тіл. Лариса Ильинична піске идӧк полған лекцияда ол 10-15 минут артысчаң піске, ниме, ойнарға, хайдағ, чоохтапчаң, хайди піске тадарларға, ӧӧнінде оолларға, ирлерге хайди тудынарға кирек пу чир ӱстӱнде. Ниме піс тӧреебіс и ниме піс апарарға кирекпіс. И ол полған 15 минут піске кӧп ниме пирген, уғаа кӧп ниме пирген. Піс пілбеебіс, хайди пістің орныбыс, хайди піске тудынарға кирек, и анаң андар, аның ӱчӱн улуғ алғызым читірчем. Лариса Ильинична, Вячеслав Александрович, Марина Алексеевна, прайзына алғызым читірчем. Вот мындағ сыбыра полбаан ползар, ам даа хыйых-майых пас ӱречсіз. Анзына кире чечілі кафедрада ӱгредіг алған улус маңнаныстығ тоғыстарынаң нандырча. Ну, кіргенде хайди тіпчелер, тың на оңнабаам хайда кірчеткенімні. Че мында сынап чоохтаза, мині осхырыбысханнар. Анда даа пістің хайдағ чииттер кӧбізі кӧмес піл полбинчалар, но ниме дее кізі чуртапча, хайди поларға. Пеер мында кіргенде, мында осхырыбысханнар, но ниме дее пос тілі кирек. Мында мин позымның тілімнің тадиин піл полғам. Нимедір ол тіл. Мында піл полғам, нимедірге піске кибірлер кирек. Мында піл полғам, нимедірге піске тархынны істезерге кирек. Аннаңар мин уғаа ӧрінчем, мыны Саян-Алтай тюркология институтын тоосханда, хакас тілі ӱгретчізін тоосханда. Ну, мині мында ӱгреткеннер прайзы, кӧбі, Венедикт Григорьевич, Лариса Ильинична, Ольга Ивановна ӱгреткен. Сағынчам, пістің чонда Николай Фёдорович Катанов осхас кізілер тӧреерлер, тіл нимедірлер, аннаңар. И сағынчам, пістің институт, Саян-Алтай тюркология институты, чалғыс институт, хайда пістің чииттерні, пістің чондағы чииттерні осхырчалар. Паза хайди даа таныхтап саларға кирек, ол хакас филология кафедраның ӱгредігде паза істезіг тоғызында Россиядағы паза пасха хан чиріндегі университет, академияларнаң пик палғалыс тутчатханын. Иң чағын паза ӧткін палғалыстар Тыва, Алтай республикаларнаң паза Новокузнецк, Новосибирск, Уфа, Казань, Москва городтарнаң тиліпче. Кафедрада ол саринаң улуғ тоғыс апарылча. Хакас филология кафедразының 75 чыл аразына ирткен маңнаныстығ тоғызын паза пӱӱнгі кӱнде хайдағ алғым тоғыс апарылчатханын сынға алза, пу кафедраның чолы узах ла ползын тіп алғап пирерге кирек.